L'hymne à la joie de Beethoven, symbole de l'Europe comme en 2017. Emmanuel Macron, accompagné de sa femme et d'une vingtaine d'enfants, vient célébrer sa victoire. Avec cette fois la Tour Eiffel, symbole de la France comme décor, le président sortant promet une ère nouvelle aux Français. J'ai conscience que ce vote m'oblige pour les années à venir. Je suis dépositaire de leur sens du devoir, de leur attachement à la République et du respect des différences qui se sont exprimées ces dernières semaines. Un discours d'à peine 15 minutes, conclusion d'une soirée sobre et rapide, entamée à 20h par une explosion de joie des militants et sympathisants à l'annonce de la victoire historique du président sortant. C'est un soulagement pour tous les Français et pour tous les vrais compatriotes qui veulent que la démocratie gagne avant tout. C'est un gros ouf de soulagement, comme il n'y en a pas. J'ai même envie de sauter et aller sur la Tour Eiffel. Dans une ambiance qui se veut festive, Français et membres du gouvernement esquissent des pas de danse et tous reprennent en chœur un des refrains des meetings de la campagne. Un enthousiasme tempéré par des électeurs qui ont voté Macron par devoir. Moi, je me fais pas beaucoup d'illusions avec Emmanuel Macron en deuxième mandat, mais je suis quand même content qu'il soit réélu face à Marine Le Pen. Enfin, je ne le porte pas forcément dans mon cœur, donc j'aimerais bien qu'il en fasse plus pour l'écologie, et c'est ce que j'attends réellement. Même soulagement à Montpellier, à Amiens, ville natale d'Emmanuel Macron, ou encore à Concarneau, les militants exultent malgré une victoire sans surprise. On a tout donné et on est absolument récompensé de tout le travail qu'on a fourni. Il faut maintenant faire en sorte que les Français vivent rassemblés, tous unis, derrière un pays mobilisé qui a fait le choix du progrès plutôt que celui du repli. Partout, la fête s'est vite terminée. Les législatives sont déjà dans toutes les têtes.